Família Matias Correia no Isabel Mascarenhas Magalhães ho oan na'in-haat hetan apoiu uma dignu husi Prezidente da Repúblika José Ramos Horta. Atividade apoiu sosiál ne'e inísia husi Prezidente da Repúblika José Ramos Horta, hodi fó apoiu ba família kbiit-laek sira. Nune'e família Matias Correia ho nia espoza Isabel Mascarenhas ho oan na'in-haat ne'ebé terus tinan naruk, tanba la iha kbiit halo uma rasik, hetan mós apoiu uma dignu husi Xefe Estadu. Família kbiit-laek ne'e husi suku Matahoi, postu administrativu Uatulari, no daudauk ne'e hela iha suku Afaloikai, postu administrativu Uatucarbau, munisípiu Viqueque. Uma dignu ne'e entrega direta husi ekipa Prezidénsia Repúblika, lidera direta husi Asesór Prinsipál Prezidente da Repúblika, Quintiliano Moniz Carvalho, iha suku Afaloikai, loron 28 fulan Outubru tinan ne'e. Hafoin entrega uma dignu, ekipa ne'e mós apoiu nesesidade báziku ba família ne'ebé presiza tebes tulun iha suku Afaloikai. Asesór Prinsipál Prezidente da Repúblika, Quintiliano Moniz Carvalho, reprezenta Xefe Estadu hateten, programa asaun sosiál no servisu karitativa ne'e la'ós hadau servisu governu nian, maibé apoiu sosiál ne'e mai kedas husi mandatu dahuluk Xefe Estadu nian. Apoiu hirak ne'e mai husi Prezidente Repúblika nia fuan, mezmu iha Konstituisaun la hakerek, maibé apoiu sira-ne'e direta husi Prezidente nia fuan. Bainhira inan ida nia oan hakerek mensajen ou karta ba Prezidente, nia parte sei la husik lee de'it, mezmu orsamentu ki'ik, maibé nia hakarak tulun buat ki'ik ne'e ba duni komunidade ne'ebé husu tulun. Asuntu programa ida apoiu sosiál ou karitativa hosi ita-nia Prezidente da Repúblika ne'e la'ós atu hola netik servisu governu nian. Maibé apoiu sosiál ne'e mai kedas hosi primeira mandatu ita-nia Na'i Prezidente da Repúblika, Doutór José Ramos Horta. Ho kedas programa ida asaun sosiál no servisu karidade, karitativa. Ne'e mai husi ita-nia Na'i Prezidente ninia fuan. Mezmu iha Konstituisaun ne'e la hakerek, maibé apoiu sira-ne'e ne'e direta mai husi Na'i Prezidente ninia fuan. Kuandu inan ida, oan ida, hakerek mensajen oan ida, ou halo karta ida ba Prezidente, Prezidente la husik lee de'it. Mezmu orsamentu ki'ik, maibé nia hakarak tulun buat ki'ik ne'e ba duni iha nia komunidade ne'ebé maka husu tulun. Servisu sira-ne'e hotu ita hatene, iha Konstituisaun la hakerek ne'e servisu governu nian. Maibé hanesan aman ba nasaun ida simu difikuldade povu nian, nia labele tuur nonook de'it. Nia halo loke hela dalan ba atu halo boot liu ne'e governu. Ne'e ka? Ne'ebé hanesan istória uitoan ba apá ho amá ne'e, ne'e primeiru husi mensajen ida ba diretamente Prezidente, husu ba Subprezidente atu halo uma ne'e, iha señora profesora ida la hatene iha ne'e, ka lae ha'u la hatene, iha la rona de'it nia likisá ne'ebá. Nia mak hato'o informasaun ne'e liuhusi mensajen ba Na'i Prezidente nia telefone. Depois ita-nia Na'i Xefe de Suku mós halo proposta ida ba Prezidente, Prezidente aprova proposta ne'e, ita hodi mai harii uma ne'e. Uma ne'e momentu ita harii primeiru iha tinan 2023 nian, ho nia valór 6000 dólar e tal. Maibé iha tinan 2024, iha tan aumenta hariis-fatin, Prezidente dehan ita halo didi'ak uitoan, hariis-fatin, kria dapur ruma, aumenta mós kios ruma para sira bele sustentabilidade ba oin. Entaun ita adisionál tan, ne'e mak ho nia durasaun ne'e, tempu ne'e naruk uitoan. Mai to'o iha ne'e. Agora, servisu konstrusaun ba uma ida-ne'e, mai hosi ita-nia badaen sira ne'ebé hela iha ne'e, badaen sira iha ne'e ka lae? Ita-nia alin sira hela iha ne'e, sira duni mak ajuda konstrui uma ida-ne'e ba amá ho apá. Ohin loron ita mai inaugura. Ya. Ne'ebé ha'u-nia mensajen de'it ba apá. Iha fatin hanesan, Administradór Postu Administrativu Uatulari, Jorge Ribeiro, lori komunidade Uatulari nia naran orgullu tanba Xefe Estadu bele apoiu ninia komunidade. Nia dehan, família ida-ne'e la iha kbiit duni atu harii uma privadu. Tanba ne'e ekipa husi Prezidénsia Repúblika lori ekipamentu hodi harii uma mahon ba Matias ho nia família. Administradór ne'e husu ba família ne'e atu kuidadu no tau matan ba uma dignu ne'ebé ekipa husi Prezidénsia Repúblika entrega ona. Tanba bainhira uma aat sedu, Xefe Estadu sei la tau matan ona. Tanba Xefe Estadu tau matan ba ema barak, la'ós ba uma ida ka rua. Ita hotu-hotu orgullu tanba ita-nia Na'i Prezidente da Repúblika oferese uma ida ba ita-nia aman Matias ne'ebé nu'udar hanesan ema kbiit-laek. Nia la iha kbiit para atu harii ninia uma privadu ba ninia an. Tanba ida-ne'e mak ita-nia Gabinete Prezidente da Repúblika haree ida-ne'e, i depois sira mai ho sasán hodi harii uma konstrusaun ida-ne'e ba iha ita-nia aman Matias ho ninia espoza, tanba sira na'in-rua durante ne'e, sira na'in-rua la iha kbiit para bele harii uma ba sira na'in-rua ninia an. Tanba ida-ne'e maka ita-nia Prezidente da Repúblika fó materiál hodi harii uma to'o ohin loron ha'u hanoin katak uma ne'e ho kondisaun ne'ebé mak di'ak, uma ne'ebé ho modelu ne'ebé mak di'ak. Tanba ida-ne'e maka ha'u hakarak hato'o ba ha'u-nia aman Matias, uma ba ona, uma ne'e entrega ona ba ita-boot. Ita-boot maka atu hela iha uma ida-ne'e. Ne'ebé atu hela iha uma ne'e, ha'u hanoin katak tinan ba tinan, ita-boot tinan ba tinan hela ona uma ida-ne'e. Ne'ebé presizu ita tenke kuidadu uma ne'e. Ita labele hanoin dehan katak prezidente halo ona uma ida-ne'e, para aban-bainrua kuandu uma ne'e kuandu aat, prezidente mai harii, ha'u hanoin katak ne'e labele ona. Prezidente fó dala ida de'it. La'ós ba Señór Matias para aban-bainrua kuandu tinan 5 mai tan atu hetan ne'e, ha'u hanoin katak la iha ona. Tanba ita-nia Na'i Prezidente da Repúblika haree ba iha Timor tomak. Ema ne'ebé mak kbiit-laek ne'e la'ós dehan katak husi be ida-ne'e ida-ne'e. La'ós husi Afrika ida de'it, maibé haree ba iha Timor tomak. Tanba ida-ne'e mak ha'u hakarak hato'o, para hela iha ne'e tenke ita kuidadu ita-nia uma ne'e. Tanba uma ne'e ita-nia privadu ona. Ita-nia privadu. Entretantu, espoza husi Matias Correia, Isabel Mascarenhas Magalhães, nu'udar benefisiária husi uma dignu ne'e, agradese ba Prezidente da Repúblika tanba bele tulun no tau matan ona ba nia família. Ho uma dignu ne'e, nia sente hakmaan tebes terus ne'ebé durante tinan barak sira sente. Sorte, Maromak ajuda, ita-boot ajuda ona, ha'u ita kontente. Husu grasa boot ba na'i-ulun sira, hanesan. Ita kontente. Ba avó Doutór José Ramos Horta. Be, ha'u atu sente ba, ami terus hanesan ne'e masih agora maka foin ita-boot haree hetan ami, ami moris ona. Uma hanesan ne'e, ami sorte, grasa de Deus. Ekipa Prezidénsia Repúblika hafoin entrega uma dignu, apoiu mós nesesidade báziku ba família no oan-kiak balun ne'ebé seidauk hetan uma dignu no la hetan apoiu husi entidade ruma. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.